بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Буьйсанна Ӏибадат дар, буьйса денъярах лаьцна, тахӀажжудах лаьцна дуьйцуш хьадогӀуш дара вай. ТӀаккха шинна са вай шолгӀа дерг хӀун ду, дуьххьара дӀадаханчу дарсехьа вай хьахдира. ТахӀажжуд ламаз дан еза йолуш йолу хан муьлхарг ю хьахдира вай. ХӀинца шолгӀа дерг хӀун ду, маса ракаӀат дар суннатехь сецна ду, маса ракаӀат сецна ду. Иза хьахор ду вай. Шайх Сулайман бин Насир Хьулванца шен жайнахь далийна долуш ду. Шайхо боху, пайхамаргара, Ӏалайхиссалату вассалам, суннатехь сецнарг, иза суннатехь сецнарг ду хьуна, 11 ракаӀатал сов волуш ца хилла хьуна иза буьйсанна деш долуш долчу ламазангахь. Сахьихь долуш долу хьадисехь, Бухарис, Муслимс далийна долуш долу хьадисангахьа, Ӏаишатагара, Алла реза хила цунна, пайхамар хӀусамнанига хаьттинчу хенахьа, тӀаккха хаьттинарг Саламат ибн Абдуррахьман, цо дийцина ду иза, Ӏаишатига хаьттира аьлла. Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ламаз муха дара аьлла хаьттинчу хенахьа, Ӏаишас элира боху: «ما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يزيد في رمضان ولا في غيره». Элча ва ма вацара хьуна, боху Ӏаишас, элча ва ма вацара хьуна Рамадан баттахь, я Рамадан бутт боцуш буьйса денъечу хенахьа, буьйсанна Ӏибадат дечу хенахь, 11 ракаӀатал сов ца волара хьуна иза. ТӀаккха и элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тахӀажжуд ламазах лаьцна уггар дика хууш ерг, иза Ӏаишат ю, хӀунда аьлча кхечун гуш доцуш дерг, элчано и ламаз буьйса денъечу хенахь леладинарг, цо деш хилларг а гина, иза хьалаьцна ю иза цуьнгара, цу элчангара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха элчано 11 ракаӀатал сов ца волара хьуна иза, боху цо. Диъ дора хьуна цо, диъ ракаӀат деш, ахь ма хатта церан хазалла. Яъни, хаза хуьлара хьуна цуьнан уьш, деха хуьлара хьуна цуьнан уьш, боху Ӏаишас, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ламазан куц хӀоттош. Диъ ракаӀат дора хьуна цо, юха диъ ракаӀат дора хьуна цо, юха кхоъ дора хьуна цо, аьлла. ХӀара вай тӀаьхьа тӀедогӀуш долчу дарсехь дуьйцур ду, уьш муха дича гӀолехь ду и деш долуш долу ламазаш. ХӀокху хьадисангахьа диъ дора цо, диъ дора цо, юха кхоъ дора цо. Яъни бархӀ, юха кхоъ, 11 ракаӀат хуьлу иза. ТӀаккха Ибн Абдил-Баррас аьлла, Дала къинхетам бойла цунах, дукхах долу элчангара даьхкинарг, дукхах долу элчангара хьадеанарг, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иза 11 ракаӀат ду хьуна, элчано буьйса денъечу хенахь, буьйсанна Ӏибадат дечу хенахь деш хилларг витр, нечётный ламаз, иза 11 ракаӀат ду хьуна цо. ТӀаккха имам Маликс далийна шен Муваттаъ олу жайни чохьа, Ӏумар, Алла реза хила цунна, Ӏумарса, Убай бун КаӀбай, Тамиму Дари, и шиъ, цаьрга нахана хьалхаваьккха имам хӀоттийначарна, цаьрга омра динарг 11 ракаӀат де аьлла, мархи баттахьа. ТӀаккха цхьа хӀума ду хӀинца, масалан, витр ламаз, тахӀажжуд ламаз, тӀаккха таравихьаш мархи баттахь деш, и шадерг а цхьаъ ду иза. И бохург къиямул лайл, буьйса денъяр, буьйсанна Ӏибадат деш, буьйса денъяр бохуш долу, оцу маьӀнан кӀел догӀуш ду и шадерг. Витр алавелахь, тахӀажжуд алавелахь, тӀаккха таравихь алавелахь. Цундела и таравихьаш а буьйса денъяр, къиямул лайл юкъа догӀуш ду уьш мархи баттахь вай деш долу. Ӏумарс, радияллаху Ӏанху, омра дина оцу цаьршинга 11 ракаӀат, наха царна 11 ракаӀат де олуш хилла боху цо. ТӀаккха цхьацца даьхкина хӀума ду Ӏумаригара, Алла реза хила цунна, Ӏумари замангахьа таравихь ламазаш 23 деш дара аьлла, 23 ракаӀат дора аьлла. Иза окху шайх Сулайман Ӏалванца иза сецна дац боху цо. Иза пайхамаригара, яъни Ӏумаригара сецна дац боху цо иза. Цуьнан и хьадеана долуш долу, и хьадийцина долуш дерг дӀахаьдда ду цо. Хьадийца дӀахаьдда ду иза боху цо. Иза деана дац. ТӀаккха оцу Ӏумаригара сецна долуш дерг деанарг вай ма-аллара 11 ракаӀат ду, иштта 20 ракаӀат аьлла а деана, 20 ракаӀат дора аьлла. Иза а цхьа сецна хьадеана дац иза боху. ХӀокхарах нийсо дерг, Ӏумаригара сецна хьадеанарг иза цо 11 ракаӀат дайтина хилар ду. ТӀаккха иза Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннатаца сецнарг ду, даима элчано дина долуш дерг ду иза. Цу тӀехь Ӏумаран Ӏамал хилла, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дина хилла долуш долчу хӀуманна тӀехь. Цу тӀехь кхиболуш болу сахьабаша а берта а баьхкина, цу тӀехь а хилла. Цхьаьнгара а ца деана хьуна цо боху, сахьихь долуша, хӀокху хӀуманна дуьхьал дерг. Яъни 11 ракаӀаталла а сов вуьйлар аьлла дерг, цунна дуьхьал дерг ца деана хьуна боху цо. Амма и 23 ракаӀат ду аьллачара хьадалийнарг иза Ӏумуман, цхьа буьйса денъяр бохуш долчунна тӀе а дигина, оцаьрца лаьцна цара. Лаьцна долуш дерг далил шайн. Делахь а, вай ма-аллара, дукхахболчара, дукхахболу Ӏелимнаха суннатехь хьадеанарг иза 11 ракаӀат. Вай а тахана таравихь ламазаш деш а, мархий баттахь а вай 11 ракаӀат леладо вай, цхьайолу мехкашкахь, цхьадолу мазхӀабе тӀетевжина цхьаберш а, тӀаккха 21 деш, 23 деш, ракаӀат деш берш а бу. Делахь, боху цо, и 23 ракаӀат деш болнаш, я 21 ракаӀат деш болнаш, уьш бидӀат деш бу, уьш бидӀатчикаш бу, тӀаккха цара деш дерг нийса дац, я уьш тилабелла бу бохур дац вай, хӀунда аьлча иджтихӀади вопрос ду боху цо иза. Цхьаболчарна иштта кхетта цуьнах, уьццал дар мегаш ду, уьццал дан йиш ю аьлла. ТӀаккха цхьаболчара хьадисан тӀе а тевжина, оццала, 11 ракаӀат а бен деш ца хилла. Цундела иджтихӀади вопрос иза хилча, Ӏелимнахана юкъахь къовсам болуш хӀума иза хилча, и важа некъ лаьцна болнаш, шайн тӀе тӀетовжийла хилла важа некъ лаьцначарна, уьш шу бидӀат лелош ду, шу галдевлла ду, шу тиладелла ду бохур дац боху цо. Делахь а вайн тӀехь дерг а боху шайхо, иза мелла а гӀолехь долуш дерг, мелла а нийсо долуш дерг лахара, иза шариӀата Ӏалашо ю иза. ТӀаккха и вай лехча вайна гучудолуш дерг суннато билгалдинарг, иза пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен дахарера дӀакхалххалц цо, цуьнан Ӏамал дӀаяханарг, цуьнан сахьабаший цул тӀаьхьа дӀаяханарг а, цара буьйса денъяра, цара буьйсина Рамадан баттахь хилойла иза, я Рамадан бутт боцуша, кхечу буьйсанашкахь, хӀора буьйса денъяргахь хилойла иза, цара лелийнарг 11 ракаӀат ду. ТӀаккха цхьаьнгара а ца деана хьуна боху цо, сахьихь долуша, мархий баттахь оккхал дийр ду, мархий бутт боцчу хенахьа, буьйса денъечу хенахь, тахӀажжуд дечу хенахьа, оццал ракаӀат дийр ду бохуш долу хӀума а ца деана хьуна цуьнга боху. ТӀаккха тахана цхьаболуш болчу наха лелош долуш долу хӀума, сиха Къуръан доьшуша, и Къуръан мархий баттахь чекхдаьккхина, доӀа дархьама ламазе, тӀаьххьара ламазангахь доӀа дара, и цу хӀуманна цхьа а сужуд ца лардеш, рукуъ ца лардеш, оцу Къуръан ойла а ца еша, оцу кепара, оцу наха лелош долуш долу хӀума, и Ӏалашо сахьабаший ца хилла хьуна боху цо. Къуръан сиха чекхдаьккхина, цуьнан цхьа а ойла а йоцуш, цуьнан цхьа а кхетам боцуш, сиха и чекхдаьккхина, мархий бутт чекхбалале, и Къуръан чекхдаккхаран доӀа дийр ду бохуша, хӀума леладар. Мелхано а Къуръан чекх а даьккхина, ламаз тӀехь волуш Къуръан чекхдаьккхина аьлла, ламаз тӀехь доӀа дара, иза бидӀат ду боху шайхо. Валлаху таӀала аӀлам. ТӀаккха тӀейогӀуш йолчу дарсехьа и кайфият, и муха хила деза, куц муха хила деза, буьйсанна деш долуш долчу ламаза, и хьахор ду вай. Валхьамдулиллахи Роббил Ӏаламин.